Joining program, joining program o aini loge ang Choron Jeria, ex executive member TTADC, 2000 ni simi. Aini loge prai approximately 200 above. I think aswk aini loge o join wngkha. Bibhinno ada CPIM ni tong, ada o BJP ni tong, hwnkhe ordek borok IPFT ni borok bo tong. Bwskango ADC election swkang tabuk yang o area ni bisingo Tipra Motha ni supporter bwswk jora tabuk kha? Onekta bangnai, onekta bangnai. Age ang oro tangjak, oboro, oro no aini o 8 nung Wanagor Gondasora. Ei constituency o no chwng bachawi paio, kintu obo field chini borok ni under no chini ST chini Kongbara, jemon Nationalist Party ni under o no to. Biskabo kaham nongnai. Phainai bwle. Khe thangnai ADC election o only 67, I think. 60, 66. Aboni bak se chemo. Akhe paima se khlaio. Karon biskang taibo hamnai. Chwngbo nokhar kha eto din achuk tongmani. Khe biskango belai no hamnai bo 8 nung Wanagor Gondasora constituency. Tamno uansukmung no twi nwng Tipra Motha joining rwkha? Ang obo Maharaj ni je thangsani mari no twi bono loge riwe chini borok ni age bo chwng ancholik dol no khaio, TUJS ni chei TSF khaikha, TSF ni TUJS khaya abo bini chwng bibhinno dol IPFT bo khailaikha, karon abo nainai mani tabuk ekmatro chini royal family Raja Raj bongso ni 184 jon raja ni bongso, kintu obo Maharaj jehetu netritwo ri hamane chini Kongbari thangsa mari belai hamnai. TUJS o chwng six schedule ba seven schedule tubukha. Chini TUJS ni jara netritwo jemon Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia, Drau Kumar Reang, tini Harinath Debbarma song machaya manuya bolong bolong bising bising jehetu chini Kongbaran bagwi 19 dopha tribal bagwi borok samung khai phaikha. O samung no chwng Maharaj phai obono successful khainai bas. Aswk belai hambai.